Үтүө сардан күндү көрөөччүлэр, саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Ыытааччы мин Сардана Худогизова. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги устар бөлөхпүт Ленскэй оройуонун Бэтинчэ сэлиэнньэтин ытык мааны ыалыгар Светлана Николаевна уонна Алексей Пердонович Маякуновтарга ыалдьыттыыбыт. Ытык мааны ыал дьиэтэ араас оҥоһуктарынан кэрэхсэбиллээх симэхтэринэн киэргэнэн симэнэн турарын көрөммүн оттон сөҕө көрдүм уонна оттон түмэлгэ кэлбит курдук сананным. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу мин иннибэр интэриэһинэй дьэ дьикти оҥоһук турар. Бу оҥоһук туһунан кэпсиэххэ. Ата бу хатын уруна оҥоһуллубут туох бу байанай баай байана бүттүөҕэ ону бу оҥоһугут дэн бу эмээххиним ыһыах хаҕанан туох да оҥоһуохтан бу икки күн иһигэр оҥорбутум киһи тэҕэбэ курдук барыты ман оҥороххубутум онтон кэлин тупсарбытым ону туохтаабытым буолла манна бахпа ойуу баар бу тыатааҕы баар тайаах туттас бу берутуа бар уонна барыта бар манна бу кулааһай баар уонна бу бу байына туоҕа бу уол оҕо тураатаҕынан хуор үөрэдди да бут бу хуор оҥорон турабын маннык муну бу баата туохта бу буоллаана кукаакы бу кукаакы туохтан байына кыыһа диэчилэнтэ нэбилэйти кукаакы оҥорбутум уонна бу кэннигэр бу ойуулаах бу ойуута буоллаанан туох бу булчут уол бу аал уоттан көрдөһө олорор Көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ бу маны чугастан. Бу олору маны көрдөһөн туохтаан олорор байанайттан уонна бу байанай кулгааҕар олоҕу эн туохтуурун бат истэ олорор диэн оруобуна такын бу маннык бу туоҕан кэлэн оҥорбутум Маны бу бөчүгүрээсигин, бу уонна бу бэччиргээгин барыта туохтана. Тус туһунан оҥортоон сыһырдаан кэбистин. Һауа, бу биир мастан уһанна турар. Бээтиттэн ыһыыры уох манна. Онно дьон да бар этэр маннык оҥор-оҥор ыһыараҕын да ээ уох түгэн барыта биир туоттан бу балар эрэ туспа сылдьаллар. Атарай көрдөххө бу туспа сылдьар курдук дии. Эти бээтэ били туох оннук ур оннук буола манна туохта иннэ биир эмэ ууран турабын онно ол эмэ маннык туох оҥоруохтаахпын ол гынан баран дьиэ тугун оҥоруохтаахпын аалаан хотун тугун оҥороммун бу ынах сүөһү сылгыйын онно бэлэмнээн турабын оҥороорубун эмиэ уну бу маны кытта тэҥҥэ бу оҥорбутум бу кытыйа улахан баҕа эмиэ бу удьурҕайын туоҕунан бу ыһыахханаан былыр манна эт уураллар буолар билигин маннык улахан туох Эт ууран хайаан маннык тутулары бу ыраатты уонна бу хаҕылыы туохтаахтар барыта. Ойуулаах. Ойуулаах. Ойуута туох суолталааҕый? Ойуута буолан бу хаҕа туох баар бу олоҥхоһут баар туста сылдьаллар бу туох уонна бу ас сүүрдүүтэ онно кэрэйдэ оҕоттообутум уонна бу иэннээхпин аһара балыксыт уол Мисилдэм онно бу манна хакаастан бу хаалар оҥоттугун бу маннык оҕолорго туохтааммын автомат арааһа бу маннык барыта уһуллар иһин оҥоттообутум уонна бэйэм үксүн маннык маһана кыһаба аһара сөбүлүүбүн бу маннык оҥоттугун бу бу эмээххин оҥорбутум бу сылгы бу таба бу муоһаны тэрилиппин Уонна бу үллэрэгин бу оҥорбутум. Бата олортохун бу кыыр туохта олорор маска олорор гына оҥоттон итинник. Иллэрээкин оҥордум диигин да? Түргэн үөрэнээх буолан. Уонна бу эмээххиммэр бу исээнэ уоса марта да бээтэ гороскоба сылгы Дьөһөгө оҕото. Өлүһүн ылыга төрөөппүн бу дьөһөгө оҥорон биэттим. Маннык гынан ити. Уонна бэйэм били таба куттаах булума бу табалар оҥорбо сөбүлүүбүн. Таба куттаах диэн хайдах? Онто бу били нуча татым курдук баар буолар. Мин туом оннук. Алгыстаатахпын бары таба таххан кэлэр. Тоҕоннугун билбэппин. Уонна бу олорбуппут биир олорбут иһин бу Өр олор бу түөртүн түөрт сыла буолла. Өлүөн бу сүрэх уонна бу баалдан турар. Түөтэ оҕобут диэн маннык оҥоттаабытым. Бииргэ олоруу бэлиэтэ диye. Бииргэ олоруу бэлиэтэ. Уонна бу маннык оҥоро бөһөбүлүм бу туттас. Кыра манныктар дьоҥҥо оҥорон бэттэлээччибин. Уонна биир бэлиэмник уонна бу тыатааҕы бу хаһыс тоҥораһаны манныга. Бу удьурҕайтан. Бу бу буоллаҕынан хатыттан оҥоһуллубута бу бары. Бу буоллаҕынан бу эме хатын туохтан оҥоһуллубута бу ур эмиэ. Онто бу ким ханабыта мун хала барата били араадин истэ олорааччылар. Оны ханаан гынан Хайда онно майгыны курдук. Ол гынан баран бу манта буола мен били кини араадьыл миэнэ бу оҕо оҕо кута. Оҕо кутун таттара туох курдук онон таарбыт. Тыый көрүөххэ эрэ оҕо кутун таттарар үчүгүйдүк чугастан. Кырдьык икки киһи олорор эйпатта. Онно хайда онно бэйэтигэрин ойуу таккан кэлбитэ. Оннук эбит. Көрдөрөххө эрэ көрөөччүлэрбитигэр бу чугастан. Кырдьыктааны бу икки кытыытыгар киһи олорор, икки киһи олорор онно оҕолоох оҕону оройуттан һыллаабыт курдук көстөр диэбэт да. Вот үчүгэй туохтан олорор. Уонна буоллаҕына бу төрүтүнэн дьарыктанабын. Уонна бу оҕолорум көрдүнэн дьэ бу бэйэм түөрт оҕолоохпун. Тоҕус сиэннээхпин, бу онус уже билин такыхта уонна икки хос сиэннээхпит. Өлүн бу биһи бэйэбит хуруллан турабыт, бу өбүгэлэрбит бу хуруллан турар кэннигэр. Бу эһэбит тыһыынча үс туохуллаттан хаалааманны барыта. Киһи икки эбэлээх, киһи икки эһэлээх өлүн холу ол биир көтөрөөбүтүн бартын билэтаххын. Мин Исээнэ мындык халымаҥканы кинигэ курдук хуруйан таһаарбытым. Ону билигин бисээтэргэ нааһыыраҕын өлүһүтэ оҕолорум кэлин тохтууллара дуо диэн. Онтон бу Бу түгэҥҥэ төрдүҥ туһунан кэпсии түһэбит бэйэн тускуна. Төрүт бэйэм буолан бу төрүт олохтоох киһибин. Били аартыга төрөөбүтүм, аартык тэһилгэ. Аҕа эһэбит буола Индия ким Константин Михайловичтан буола. Ол удьуор мас ууһа киһи. Бэйэтэ мас ууһа этэ кини биһи оны батан бите бары маска ыстаҕаспыт. Таһа кадар этэллэрэ туох диэн. Киһи бэйэтин дьоҕурун аһара ыһа тоҕо сылдьыа уохтаах диэн. Эпкэтэллэр эбит. Ол эһэбит улахан хаҥта оҕонньор этэ. Улахан оҕонньор буолан баран киһи ону айытта мээнэ хаҥарбат, уһанан таххар үчүгэй баатыр. Өлүһүн бу оҕолор иһинэ бэрилиһэ быһалаах диэн. Онтон ийэм өттүнэн буоллаҕынан биһи мин ийэм фамилиятын дьээдьи бэлиэ мойконаппын. Аҕам Индия. Аа, ийэҥ Арыспаантан дьээдьи. Уоммут аҥаарбытын диэбэт, аҥаарбын Мойконов. Аха. Ийэ ууһа эстээр гынна диэн. Икки кыргыттар өлүөн эстэрмээри. Ону ол эһэбит балаан ааттаах ырыаһыт, тойуксут, олоҥхоһут, үҥкүтэлэтээччигин этэ. Оны биир да киһи баппатах, бары куоласпыт суох ол гынан. Ота. Онон кырдьык эһэпкэтэлэ былыка наһаа дьоҕургутун ыһа тоҕо сылдьабын диэн ары туох туттан Уонна бу маннык оҥорон бу дэйбиир хакастыыллар хайыыллар өлүһүн бу туоҕун барыта маннык бу тоҕус айыыларынан туохтаан оҥорбутум муну бу хоту ол кэргэммин эмитин оҥортаабытым бу күндү көрөөччүлэр чугастан көрүөххэйиҥ суолтатын үчүгэй баһарын бераан истэбин бу тоҕус айыылар өлүһүн бу тоҕус кэтчиктээх уонна тоҕус бу ойуулардаах барыта хотой айыыда биһи туох буола биһи бу көмүскэл холо мин бэйэм били хотоһыыла төрөөбүтүм бу хотойго өлүк тохтуубун уонна сүндьээһиҥҥэ элбэх түһүгүрүйэбин бу ардах уонна быйаҥ гиэнэ уонна били куоһан дьаҥын хуохханар өлөн кинини тохтуубун уонна бу бу эмчи дьоннор геннэрэ үксүлэрэ туох буолла айыыһыт иэхсит кини арыылла сылдьаллар холо бу уйуттурдаатта гена туспала кинилэр ийэ тута кудай бахсылар буола тимир устара игин ол оннук бараллар кини оҕолу туохтара оннук гынан оҥорон маһаны уһанар мана хара өлүүбүн тохтугун уонна буоллаҕынан бу тууһанан дьарыктанабын Ону бу эмээхэ бу ахсыс маарданан дэммин бу манна уонан биэттим. Ыаҕас. Ыаҕайа. Манна туохтаан. Көрүөххэ эрэ, чугастан көрдөрүөххэ эрэ. Туох эрэ уруталаах дии. Аха. Оһуордаах бу бу харысхал билэтэ иэхси кэнэн туохтаан онно оҥортооччу. Бу отойуу диэн ааттана бу туохтаан инникканан уонна бу маннык Хонкоҥор туохтааччыгын бу. Бу наһаа үчүгэй дии. Билиҥҥи туохха. Манна бу суотабай дэрийн укта сылдьалларын курдук. Иһин арыйан көрдөрөккө. Маннык арыйан көрдөрөбүт. Кытаанах тии? Кытаанах баай. Бу маны Киэбин тута сылдьар. Бу хөтөрбөт таҥастаан оҥорор үчүгэй. Таҥастаабатаххына бу тууһа хайта бараалы. Өлүһүн. Итинникканан оҥорон уонна бу маннык сувенирдэр оҥоттааччыбын эмиэ бу батас эмиэ манныканан кыра бэлэх курдук туттара бэрдэ маннык хуруталаан. Онно хоруктаах да? Бу хоруктаах бу били манна кэлиэхтээх дьоҥҥо анаан оҥорбутум бу иккиэннэри онтон тиийэн кэлбэтилэр уонна бу эмээххин бу манан дьарыктана бу манна оҥорбута мин буола бу манныктар оҥоттубун манна бу иһиттэри Онно уһуордаан, хайаан, манна били бастыҥатын угаһа дьарын курдук. Туохтаан билде. Онтон бу туос иһиппит иһин көрөххө эрэ. Аха. Ити иһинэн таҥас материалы киллэрэн биэрэрриҥ ити суумкаҕа. Суумкаҕа эрэ киллэрэҕин эһэ. Манна буола бээтинэн оҥоро. Ити кыра албас буоллаа дии. Албас эһэ. Онно оччо бөҕө сүөһү туруктаах буолар. Уонна бу, бу олоҥхо сылынан чугаһаан диэн бу, бу туга кырымпат оҥор диэбиттэр билигин буола кылыһахтан ааттыыллар да. Онно кынамы бу оҥорон көрдүм отто иһин тыаһыр курдук. Туохтаан холобур. Бэйэн атын матыып таһаарар эбиккин буолбатта. Гурумаскайын оонньооччубун баяҥҥа хулуугунан. Уонна буоллаана бу эмээххиним Светлана Николаевна кылынан уонна бу чаппаран оҥорон онон дьарыктанар билигин иһэбит. Дьэ, Светлана Николаевнаҕа билигин кэлэбит, кини оҥоһуктарыгар чугаһыыбыт. Светлана Николаевна, наһаа да кэрэтик айан тутан таһаараҕын. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бу бэйэм боруобалаан көрөн кыбытыгынан хат кирэбиппин дуу суох диэммин оҥорон көрбүтүм бастакытынан. Иһин уонна чапараах кычым мин көрдөхпүнэн ханаабытыгар дьиэ иһигэр баар буоллаҕынан хайдах эрэ били киһи туохтуур бэйэтин киэҥник, үчүгэйдик сананар. Онон баланы харысхаллаах курдуккун. Онтон балан биһиги икки уолаттардаахпыт. Ол уолаттарбыт иккиэн ыал буоланнар билигин биирэ Мииринэйгэ, биирэ Ленскайга олорор. Олорго свадьбаларыгар специально барыларыгар иккиэннэригэр маннык оҥорон биэрбитим. Массыыналарыгар иилэннэр киэргэтэллэр дьэ. Былыргылар баланан саха кыыһын бүгүннэрин кэлэллэригэр аттарыгар туохтаахтар батта киргэллээхтэр онон билиҥҥи боллонон тимир көлө онон боллонон кинилэргэ анаан биһиги оннук оҥорорго быһаарыммыппыт онон үчүгэй икки уотурба икки баларыгар оннук чапараахтаах кычымнары оҥортоон биэрбитим. Наһаа үчүгэй бэлэхтиэ. Бэлэхтээбитим билигин отон онда кылынан дьарыктанабын кылынан бу дьарыктаммытым ыраатта икки тоҕус сылтан быһылаах дьэ онтон хаҕалаан барбытым. Бу туох көстүүмэй көрөххө көстүүм баалаах дии? Бу көстүүм бу били туох кэтэллэр үҥкүүгэ игин кэтэллэр кэтэһилдьибиттэрэ оҕолорум онно выставкаҕа иһин бары бу хара туоҕу кытта водолазканы кытта кэтиллэр барыта өрүү онно бу тигэн хайаабыттым инник юбка харысхаллардаах бу маннык буолар оччону били хараны кытта кэттэхтэринэ үчүгэйдик көстөр бу юбката ичи турар Бу юбка эбитти. Бу юбката иһэ боланан маннык кыратык биэтэстээбитим били анньыллар диэннэр сөбүлээбэттэр диэхтэр ол иһин инник туохтаан биэрбитим. Онтон Оһуора эн бу наһаа үчүгэй оҥорбуккун дии. Бу боланан Алексейдин көмө Алексейга көмөлөһүннэрин оҥотторобун. Кини үчүгэтик быысапкалыыр даҕаны, туохтуур даҕаны ол иһин кини киниэхэ туохтааммын мин оҥорон основатын оҥорон дьөһөгөй дьөһөгөй это барыта сылгы туоҕун киэнэ диэммит оннук хайааммыт оҥорбуппут. Дьөһөгөй бэлиэтэ диэн. Дьөһөгөй бэлиэтэ диэммит. Онтон буланан бу хэлээппэлэри оҥортуубун маннык заказка да ылабын маннык туохтуубун оҥорон билэхтэтииргэ да үчүгэй. Аны туран буллаҕынан аны туран булланан маннык жилет тикпитим бу кэргэммэр. Аха, кэтэрдэнни көрүөхпүт үчүгэй баҕайытык кетер. Кетерден көрүөххэ Алексей Спиридонович кэл. Кырыымпаҕа оонньууругар кэтиэ диэммин атын санаалаахпын. Көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ. Хаҕылыы таҥас үчүгэйдик көстөр. Үчүгэй баҕайы удук аны. Аалар да диэтэхтэринэн билигин ньиэрбэҕэ үчүгэй буоллаа дьэ билигин оннук диэн. Массаж курдук буоллаа дьэ батта. Бу илин кэбиһэрбин эмиэ бэйэм мантытын оҥоробун, үрдүн барытын Алексей бэйэтэ оҥорон хайыр бу оҥорбут туоҕа тураллар. Вот маннык курдук бу ийэм бышапкаҕа үөрэтэлэ үөрэппитэ, онон дьэ төһө хатыырбынан түһүнэ хатаабытым диэн уонна бу билиҥҥи современный это туох оҥоһуктар барыта маннык курдугунан оҥоһуллан тахсаллар дьэ они оҥоро хатаабытым туоҕунан барытынан оҥоробут бу оҕолорбут хаартыскалара кыраһа дьон түспүт туохтаабыт специальный туох оҥорбута дьэ Алексей бэйэтэ фоторама оҥорбут быһыыта Э, хаартыскалары анаан иилэргэ диэн анаан. Аха. Бу икки улахан кыргыттарбыт, икки уолаттарбыт, онно биһи бэйэбит олоробут. Үчүгэй диэми. Ньүүйэҕэ бу бөһүөлэккэ бэчинчэ бөһүөлэгэр кэлбитим уже отуттан тахса сыл буолла. Ол тухары ыспылааттарбыт, устаһыдьабыт, ол устаһыдьаммыт дьэ биһи көрөбүт айылханы. Ол айылханы көрөрбүтүттэн бу туох оҥорбутум панно тикпитим. Бу өрүс кытыыта таас кырылас диэммит бу өрүспүт бу устан уута бара турар курдук буоллун уонна наһаа үчүгэй хайалардаах уонна үчүгэй баҕайы туох айылҕалаах дойду. Өлүөхүмэ холобура биһиэхэ барыта сыһыы буоллаҕына манна барыта ойуур тыа. Эн Өлүөхүмэттэн төрүттээххин? Мин Өлүөхүмэттэн төрүттээхпин. Бэйэн тускунан кыратык кэпсии түһэҕин? Мин боланан Өлүөхүмэҕэ туохха Кээччи бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Онно Алексейдыын үөрэнэ сылдьаммыт Өлүөхүмэ техникумугар билсэммит манна кэлэн хаалбыппыт. Вот билигин оҕолорбут бары мантан көтөннөр билигин ыал ийэлэрэ аҕалара буолан олороллор. Светлана Николаевна оттон иистэнии, уһаныы бэйэтэ эмиэ сынньалаҥ курдук буолла дии дуо эбэтэр эһи бу маны сүрүн дьарык оҥостоҕут уонна атыннык эмиэ сынньанаҕыт дуу? Биһиги атыннык эмиэ сынньанабыт. Биһиги бөһүөлэкпит иһигэр спортивнай да туохтарга кыттабыт, тэрээһиннэргэ кыттабыт, хабылыктыыбыт, волейболга да кыттыахпытын сөп. Онтон билигин лыжаҕа игин хүүрэммит хүүрэн кэлээччибит. Онон бары скандинавскай хаамыынан дьарыктанабыт. Ону ол быыһыгар далбардарым бары кэлэллэр эмиэ оннук сылдьабыт бииргэ. Сплавка сылдьыбыппыт уже 2000 сылтан. Ырааппыт дии. Онтон сылдьан онно болонон били сыл туох диэн биллэрбиттэрэ дии дьиэ кэргэн сыла диэн онно бараммыт дьиэ кэргэн түөрт дьиэ кэргэн буоламмыт бара сылдьыбыппыт ол бараммыт устаммыт наһаа ыраах туохтан дорожный диэн иһиттэн оттон кэлэн түспүппүт Мурбаайынан кэлэммит Ньүүйэҕэ кэлэн түспүппүт онтон лаһаҕаланан хас сайын аайы дьоннору илдьэ бараммыт атын оройуонтан кытта кэлэллэр ол биһигини кытта устааралар онон биһиги айылҕабытын Ленскэй айылҕатын көрө Мэҥэ Хаҥаластан, Ньурбаттан, Сунтаартан бары кэлэннэр биһигини кытта усталлар. Онон ол быыһыгар дьэ инник үчүгэйбэтик. Эмиэ ураты дьарыктаах. Ураты дьарыктаахпыт, аһаа, ураты дьарыктаахпыт. Онон баланан Аны спортивнай тэрээһиннэргэ эмиэ көхтөөхтүк кыттар эбиккит. Төһө сэмэйбит баарынан кыттабыт. Билигин уже саасылан иһэр. Онон ол мэтээллэрбит, туохтарбыт ичи тураллар. Өссө ситиһиилэрдэнэҕит дии. Аха. Туох күрэхтэһиилэргэ кыттыбыккытый? Иннэ кыттыбыппыт. Хайыһарга Корнилов бирииһигэр кыттыбыппыт, онно ытыыга кыттыбыппыт, хабылыкка кыттыбыппыт, оройуоннай туохха бараммыт волейболга уонна эмиэ ытыыга эмиэ иккис-үһүс миэстэлэри ылан кэлбиппит. Онон ырыыбыт иһин баар курдук. Сырыыбыт киэҥ, ситиһиибит элбэх үгүс диэ. Онно болонон билин манна уонтан тахса 18 курдук туохтары далбар хотуттары мунньаммыт истэнэбит. Ол истэнэбитигэр ковид бириэмэтигэр маннык истээх соннору тигэттээн хаҕалаабыппыт. Тоҕо эрэ туохтаатыт киһи дьон барыта тиктэр, хунтаардар тиктэн баран хааппыттарын истэммит биһиги эмиэ мандыкынан бу оҕонньорбор тикпиппит тикпитим. Онтон бэйэбэр хон тиктибитим, онно дьэлбэх буоламмыт манна дьиэбитигэр ыҥыран аҕаламмыт истэнэбит кинилэри. Эһи дьаҕытыгар мустаҕыт? Аһаа мустабыт. Аан бастаан оннук этибит. Аммаҥнайгы хастаһылы быһа манна олороммут мустаммыт истэммиппит. Онтон билигин бу 2000 сылга туох биэрбиттэрэ. Биир квартираны, түөрт квартираттан биир квартираны биэрбиттэрэ. Онно билигин мустаммыт, онно уже массыынаны иин аҕаламмыт уже истэнэр сыах курдук тэринэн онно элбэх баайы доҕотторбун кытта онно истэнэбит. Ол ата эн онно халайааччы буолаҕын. Анта аха оннук курдук организаторбын диэбиккин да халайааччыбын да оннук буолабыт так онно. Онно тугу истэнэҕитий? Билигин болан 2 тыһыынча хүрбэһэтте сыллаах сылга били олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаахчы. Ол ыһыахха хайыыбыт. Ол ыһыахха олбохтору тигэммит саҕалаатыбыт. Хүрбэччэ олбоҕу тиктибит. Онон өссө даҕаны икки сыл бар дьэ. Онон иһин элбэх буолара ол тохтуохпут. Өссө да дальше тигэ туруохпут. Аны кыргыттарым кэлэ тураллар. Бүгүн кэлэбит диэтибит даҕаны мустаммыт, уонча буоламмыт истэммитинэн барабыт. Ол быыһыгар СВО-ҕа сылдьар байыастарбыт эмиэ муннубаппыт. Кинилэргэ анааммыт сибэччиэ оҥоробут, оҥорбуппут окопнай онтон уонна буоллаҕынан харысхал оҥороммут эмиэ. Сетка баайгытыгар кыттыһабыт дьэһинник туох бэчинчэ туох туоҕа олоҕо культурнай олоҕо барыта биһигинэ суох барбат. Ыһыахтарга бары кыттабыт, бары үҥкүүгэ, ырыаҕа инник кыттабыт эмиэ. Онно билигин баланан бу бэйэм племянницабар ичи туох тигэ сылдьабын, хахалы былаачча тигэ сылдьабын эмиэ халадаай. Ийэм кырырдахпыттан наар бэйэтин аттыгар олордон эн маннык иистэниэхтээххин, маннык гыныахтааххын диэн үөрэтэн кыраһыртахпына кини такыйар этэ. Онтон бэһис кылааска үөрэнэ сылдьаммын Елена Амосова диэн эмиэ биллиилээх тигээччилэр тигээччи бар дии республика кинигэр ол киниэхэ үөрэммитим биир сыл. Онно үөрэнэрбитэ бэһис кылааска кини туохтуу сылдьар учууталлыы сылдьар этэ. Онно бараммын онно үөрэнэ сылдьыбытым. Ол үөрэнэрбэр болонон кини иҥнэни хайдах тутарга, онтон сыыһа тиктэххэ хайдах көтүрэргэ онно, онно үөрэммитим киниттэн. Уонна билигин түмэлгэ турар туохтара хонноругар оҕуруону тигэргэйин барытын онно киниэхэ үөрэнэн тигэн киниҥиттэ бииргэ тиксибит илиим онно үлэтэ эмиэ баар курдук саныыбын мин бэйэм эмиэ. Онтон кимиэхэ Филипповаҕа эмиэ Агустина Филипповаҕа эмиэ үөрэммитим. Бараммыт онон иһин кыра-кыралаан онтон мантан үөрэнэн миэхэ учууталларым элбэхтэр диэхпин баҕарабын. Улахан ааттаах-суоллаах маастардарга үөрэммит дьоллоох эбиккин. Да, оннук курдук. Оҕолорум билигин миигин батаннар эмиэ иистэнэллэр. Сиэннэрбэр дылы тиийэ барда онтукаларым. Онон сиэннэрим эмиэ билигин булунан технология учууталыгар үөрэнэ сылдьар биир сиэннээхпин. Ол онтукам хайыр эмиэ эбээ мана хайдах тигэбиний, синнэ хайдах тигэбиний кини эмиэ үөрэттэрэ билигин это сибээс баар үчүгэй онон баланан дьэ барытыгар инник хүбэһит дии олоробут. Бу алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан бу маһынан кыһан эһэтигэр кружокка сылдьыбыта. Онно үөрэммитичи оҥорбут оҥоһуга турар. Онтон болонон аны туохха иистэнэргэ үөрэнэбин диэн бу маннык баайарга үөрэммитэ. Үөрэнэн республика оройуоҥҥа бастаан республика лааҕырга бара сылдьыбыта. Исинтикэтин оҥоһугунан. Онон. Барыта үчүгэйдик хатыыллар. Ичи семьябыт ичи турар, кыргыттарбыт, уолаттарбыт. Инник курдук ол ийэм оҥоһуга ичи ыйанан турар индикэтин олох уура сылдьабын. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр алтабыт, онтон түөрт кыыспыт билигин баалларынан уонна ичи илиигэ илиибит бэйэбит илиибит бары инни анньан оҥорон хастыһылы быһа оҥорбуппут. Хастыһылы быһа оҥорон таһаарбыппыт ичи. Ото ол хаҕана ийэм били үлэлии сылдьар буолан иннэ быраҕар, манна быраҕар, онтон иһин биһиги барытын халхаан-халхаан таһаараннар ичи тигэн уура сылдьабыт. Удьуор диэн олох дьиҥнээх баар эбит. Холобура мин истэниэхпин сөп, тыһынан тыста унтыы да тигиэхпин сөп, бэргэһэ да тигиэхпин сөп. Оҕолорум эмиэ оннук же тигэллэр, истэнэллэр. Оттон күндү көрөөччүлэр, бу курдук биһи ытык-мааны ыалга ыалдьыттаатыбыт. Кинилэр оҥоһуктарын, үлэлэрин, хамнастарын, сөбүлүүр дьарыктарын туһунан кылгастык да буоллар билистибит. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.